hoko atu ai ʻi he kau. So what does that mean? Well, alongside the cohort agreement with ACOM, ʻa ia ʻoku kei tuʻu pē ʻetau aleapau ʻatautolu mo ACOM, kapau te ke fie ako koe he lēvolo master ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Steven, te ke hū koe enroll pē koe ʻo hū ki ai. Te ke fie ako he lēvolo ʻo e bachelor, te ke enroll pē koe ʻo hū ki he ACOM, meia tautolu ʻo ako ai. But we will offer our own courses as well. The aim of Grace Bible College's Basement Seminary is this: to help people know their Bible, to help people know biblical theology, to deepen people's knowledge of biblical Christianity, to train people for serving God's church. Pea te mou sio ki he ngaahi taumuʻa ko ena, ko e taumuʻa ena ʻetau akoʻanga he hoko atu ko eni. ʻOku ʻikai ke toe fakataumuʻa ia ko e ako faifekau, fakataumuʻa pē ko e akoʻi e kakai ke nau ʻilo e Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga, ē? Akoʻi moutolu ke mou ʻilo e Tohi Tapu, mou ʻilo e anga hono fakakaukauʻi e fakaʻuhinga e Tohi Tapu. Fakaloloto hoʻomou ʻilo ki he Tohi Tapu. Pea akoʻi kimoutolu ke mou lava fai lelei e fanga fatongia ko eni ʻi he siasi, ʻo kau ai pē lotu hūfia. ʻE ʻikai ke toe, tuku kehe kapau te ke toki fie faifekau koe. Ka ko ʻetau ako, ko e akoʻi moutolu ke mou lava fai maʻu lotu, ʻe fakalele kiʻi kava e kosipeli, ko e kiʻi lea he mali, ko e kiʻi lea he kai, ʻū meʻa pehē. Fakakaukau ia ko ʻetau akoʻanga ko eni ʻe hoko atu ko eni. There will be two programs of studies, Tongan and in English. So there will be a Tongan program and an English program. ʻA ia, ʻe ʻi ai ʻetau polokalama fakatonga, mo e polokalama fakapālangi. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakaafeʻi kimoutolu kotoa pē, kapau ʻoku ke fie ako e polokalama fakatonga, ke ke haʻu ke tau ako, ke tau kamata he taʻu kahaʻu. Ko e ngaahi lēsoni ena te tau kamata he taʻu kahaʻu, ʻa ia ko e foʻi lēsoni ʻe fā ʻoku ou fakaʻamu ke tau lava lelei he taʻu kahaʻu. Foʻi lēsoni kātoa ʻe valu ki he mataʻitohi ko ena ko e Diploma in Biblical Theology. Yes, we will offer you a Diploma of Biblical Theology if you complete those eight units, eight subjects. ʻO fai e foʻi lēsoni ʻe valu ko ena, pea te tau tānaki tuʻunga, God willing, tau tānaki tuʻunga leva tautolu ʻo foaki atu hoʻomou mataʻitohi Diploma in Biblical Theology. ʻA ia ko e ʻū lēsoni pē ena, ko e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua, Survey of the Bible, four Gospels, talanoa e ngaahi Kosipeli, Survey of the Pentateuch, talanoa e Pentateuch. Lucan Literature, talanoa e siasi ʻi he Fuakava, ʻa ia ko Luke naʻa ne faʻu e tohi Kosipeli mo e tohi Ngāue, ko e hisitōlia e siasi. Ko e ʻuluaki hisitōlia e siasi. ʻA ia ʻikai ke tau toe mavahe, ko e foʻi valu ko eni, tau nofo pē he loto Tohi Tapu. ʻIkai ke tau toe fai atu ha lēsoni kehe. ʻI he foʻi lēsoni ʻe valu ko eni, ko e kau palōfita, ʻa e lēsoni hono nima ē, talanoa e kau palōfita, Pauline Literature, talanoa ʻa Paula mo ʻene ngaahi tohi. Tohi Saame, ko e lau e ngaahi tohi Saame, ngaahi houa lotu, talanoa e tohi Saame, and then, and lastly, we'll do our studies in the book of Revelation, ngaahi tohi tatau. ʻOku ʻuhinga pē, ʻa ia ko e foʻi valu ko ē, tau kamata foʻi fā he taʻu kahaʻu, foʻi fā he taʻu hoko mai. ʻA ia ko e taʻu hono ua leva, tau ʻamanaki ko e 2024, Tīsema, ʻaho 4 ko ē Tīsema taʻu ko ia, ʻe fai ai ʻetau tānaki tuʻunga ʻa e Grace ke ʻoatu hoʻomou mataʻitohi diploma ka ʻoku ka lava mo. So when you complete that, if you finish that, the Diploma in Biblical Theology, and you need to continue, ʻa ia ʻoku ou ʻamanaki, ko e kakai ko ē te nau fie hoko atu he ʻosi ʻa e diploma ko ē, ko nautolu leva ʻoku nau fakakaukau ki he lakanga fakafaifekau, lakanga sētuata, ʻū lakanga ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku nau fai e ngāue fakataki ʻo e siasi. Te mou hoko leva moutolu ki he Associate of Biblical Theology. ʻA ia ko e Advanced Diploma, Advanced Diploma of Biblical Theology. ʻA ia, ko e ngaahi lēsoni ʻe kau ai e ako Kalisi ia, mo e ako Hepelū, ako ki he hisitōlia, Doctrine of Scripture, and then Biblical Hermeneutics. Ngaahi lēsoni ko ē ʻoku fai, ʻa ia ko e kiʻi, it's more technical. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e ʻosi foʻi taʻu ʻe ua ko eni ka hoko mai, ko e hoko leva ia ki ai, ʻo kapau ʻoku ke fie hoko ko e faifekau. Now, duration of study, 2 years part-time, but there's a plan to have 1 year full-time. ʻE lava pē ke fai pē foʻi taʻu ʻe taha. Ka ko pē, tau kamata pē muʻa part-time pē, ʻe taʻu ʻe ua. ʻE tau kamata ko eni Diploma of Biblical Theology. 7 weeks term, ʻa ia foʻi uike ʻe fitu e teemi ʻe taha, tau teemi ʻe fā he taʻu. And term one begins, mahalo naʻe ʻikai ke maʻu ʻe Charlie e meʻa ʻe taha. It begins on Monday the 13th of February next year. So put that in your calendar, Monday the 13th of January. So the arrangement is that every week from then on, Monday we will have the Tongan program. ʻA ia ʻe fai e ako fakatonga he Zoom he efiafi Mōnite. Fai e ako fakapālangi ʻi he efiafi Tuʻapulelulu. So Thursday evening is for the English class. So if you want to enroll in the Tongan or the English, So you have to let us know. But the 13th of January, of February next year. Language of instruction. The Tongan program, of course, is in Tongan. Polokalama faka-Tonga ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakalahi kimoutolu kotoa pē ki ai. ʻOmai ʻo ako ai, ko e ako pē ke ʻilo ki he Tohi Tapu. Ko e ako pē ke lau ʻo mahinoʻi hoʻo lau ʻo e Tohi Tapu, mo e hā e fakakaukau ʻo e Tohi Tapu. But the English program in English, I want to ask those who fluent in spoken and written English. I want to encourage those who are able, those of you who were born here in Australia, so to speak, right? If you're doing HSC in English, you should enroll in our English program, right? And if you haven't done that, I will have to get people who are not speaking English as the first language, as well as doing HSC English. Those who may want to enroll in the English program will have to do the IELT test. Right? ʻOku ʻi ai e meʻa ko e test IELTS, ke sivi ai. He ʻoku ʻikai ke u toe fakaʻamu ke tau fakahela toe akoʻi fakataha e meʻa mo e toe ako English. Meʻa ʻoku mau fai ko ē ʻi Siaʻatoutai. He ʻū pepa ko eni ʻa e kau B.Ed, ʻoku lele fakataha hono feingaʻi, ʻoku nau faʻu faka-Tonga pē meʻa ko e feingaʻi ko ē ke lava e lea fakapālangi. Ko ia ʻoku ou pehē, ʻe ʻomai pē ʻetau kau ako lea fakapālangi, ke nau fai ako lea fakapālangi. So I want to encourage those of you in year 12 this year, and those of you who finished and may want to get to know the Bible in a deeper way, to enroll with us. Even if you were in year 11 or year 10, and if you really want to get to know your Bible better, enroll with us in the English language course for next year. So the mode of delivery is this, anga fēfē hono akoʻi, it will be online Zoom meeting, supposedly 1.5 hour for the Tongan, 1.5 hour for the English. There will be an allocated Bible reading. Te u hanga ʻo vahe atu e lau Tohi Tapu, he lēsoni kotoa pē te tau fai, kuo pau ke ke lau koe Tohi Tapu. ʻIkai te ke lava koe he sivi, ʻa ia ʻoku ou fakapapauʻi kuo ke lau e Tohi Tapu. Meʻa ʻoku fiemaʻu ke lau. ʻA ia, tonu ke kamata atu he taimi ni kapau ʻoku ke fiemaʻu ke kai he tau ako, ʻo lau ʻe koe Tohi Tapu he taimi ni ke fai mo ʻosi. And there will also be reading from recommended resources. Ko e meʻa faka-Tonga naʻa ku ʻosi faʻu pē fanga kiʻi tohi naʻe ngāueʻaki pē ʻi Tonga, pea naʻe ngāueʻaki he siasi. Pea ko e fanga kiʻi tohi pē tau ngāueʻaki ko e meʻa faka-Tonga. Ko e meʻa fakapālangi pē ʻoku lahi ʻaupito resources. There are a lot of English resources, just the Tongan resources a bit scarce. So, but God willing, we'll be able to produce more of it. So who can enroll? Ko hai ʻe lava ke kau he kolosi? Church members who want to know theology, anyone interested in learning the scriptures, church leaders, anyone serving in a church, church members who want to deepen their knowledge of Christianity, people outside the church who may want to find out about Christianity. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fakangatangata ia kia tautolu pē, ʻatā ia ki ha taha ke kau mai. Ko hono sai foki e Zoom, ʻe lava ʻo hū mai ha taha mei Tonga, ko Nuʻusila, ko ha feituʻu, ʻAmelika. They can come via Zoom and join with us in this. For students to know the Bible, recite from memory the story of the whole Bible. Ngaahi meʻa te mou ako maʻuloto. Ko e hā e talanoa ʻo Fakahā vahe 4. Ke tala mai leva ka ko e talanoa Fakahā vahe 4, ko e taloni ʻi he langi, tuʻu ai meʻa moʻui ʻe fā. Sai, ʻoku ou fakaʻamu ke ʻilo pehē. ʻIo te mou kei palako pē, ko e hā e meʻa tohi Fakahā. ʻŌ, he ʻoku pehē ako ʻi Siaʻatoutai. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo nautolu pe ko e hā ko e meʻa ʻoku he tohi. Ko e ke ʻeke kia nautolu meʻa ko e naʻa mo e lahi e tohi Tohi Tapu. ʻA ia ko e meʻa ia te tau ʻalu ke tau ako. Te u ʻamanaki, ko e siviʻi moutolu, te u ʻeke atu kia moutolu. Talanoaʻi mai ange ʻa Fakahā vahe 1, vahe 22. Talanoaʻi mai ange Sēnesi vahe 1 kia Fakahā vahe 22. Mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻUhinga, ē? ʻA ia ko ʻetau feinga eni ko ē ke fakafoki e kakai ki he Tohi Tapu. So students will be able to retell the story of each division of the Bible. Students to be devoted to the Bible. Students to think biblically about the issues they face. Yeah, so that's the objective of studies. The fees, well, Basement Seminary is really for free. Ko e lēsisita pē ʻoku paʻanga ʻe 50 he unit, and then you do the course for free, right? There's no school fees. Ko e ʻuhinga pē ʻa e lēsisita, ko e te u ʻoatu e note, ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi ngāue faka-admin ki hono tānaki e maaka mo hono fakatonutonu e sivi, meʻa ko ia, ko ia pē. Ko e ako ia ʻoku free. ʻE toki kole atu pē he ʻosi ʻetau ako, he ʻosi e ngaahi taʻu, ke mou fai haʻamou meʻaʻofa, kau ako, ke mou ʻai haʻamou meʻaʻofa ke tokoni, Tau pea mo kimoutolu pē ʻoku mou fie poupou ki he ako ko eni mo e ngāue fakaofo, if you support the vision, kapau ʻoku ke tui ki he vīsone ko eni kuo tuʻu he Grafe ke teuʻi ha kau tangata, kau fefine ʻoku nau ʻilo e Tohi Tapu, ke nau tokoni ki hono langa hake e siasi ʻo e ʻOtua. ʻOku ou fakaafeʻi kimoutolu, kapau ʻoku ʻi ai haʻo sēniti ke tokoni ki he ngāue ko ia, ʻoku ʻatā pē ke ke maʻu haʻo meʻaʻofa, he ʻoku sai ko ʻetau tauhi paʻanga ena ʻoku mui pehē, ke tokoni ki ai. ʻA ia, ko e leva ngaahi exit points. ʻA ia ko e ngaahi exit points ʻoku pehē ni, ko e ʻuhinga ia, ko e ʻosi ko e taʻu ʻuluaki, ʻetau ako he taʻu kahaʻu, ʻe ʻatu leva hoʻo tohi certificate. We give you a certificate at the end of the first year of our diploma. So by the end of next year, if you complete the four courses for next year, we will give you a certificate of Bible and ministry. ʻA ia ʻe ʻatu hoʻo certificate, yeah? And then if you continue to the second year, then you will be awarded the certificate of biblical theology. It's the same with the Associate of Biblical Theology. At the end of the first year, students may be awarded an Associate of Bible and Ministry certificate. The second year, Associate of Biblical Theology. ʻA ia te tau tānaki tuʻunga he taʻu kotoa pē, ko e fakaʻamu ia, ke ʻatu hoʻomou tohi fakamoʻoni ako ki he ʻosi e lēsoni ʻe fā. He ko e meʻa ʻoku fai ʻi māmani ia, ko e lēsoni ʻiuniti pē ʻe fā ko e certificate 4 ai. Nau fai pē nautolu he taʻu ʻe taha for a certificate 4, right? And therefore, and that's what we will be aiming to do. So the exit points is that. So enrollment for next year, not 2022 because it's a bit late, but next year, 2023, it will start after this. Once you've seen this, you're watching this on YouTube or Facebook or something, you can start enrolling. ʻA ia ko ʻeku email ena, ko ʻeku ena, ko e maafu.palu, tonu ke mataʻitohi siʻisiʻi. So small, should be small case letter M, maafu.palu at Gmail, or even the admin, admin@TonganEvangelicalChurch.com, and then the mobile number. ʻOku ou fakaʻamu ke tau fakaʻosi muʻa ʻetau lotu maʻa e ʻapiako. Ko e foʻi veesi ena naʻa, so pray, can we pray for Grafham College on the basis of Titus 1:9? So this is it. The verse says, he must hold firmly, and this is the vision for Grafham. Grafham must hold firmly to the trustworthy word as taught, so that he may be able to give instruction in sound doctrine and also to rebuke those who contradict it. Fakaʻamu ki Grafham, ke nau piki pē ki he tokāteline moʻoni ko ē ʻo e Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku nau ako ai, koeʻuhi ke nau mafai fakatouʻosi ke enginaki ʻaki ʻa e tokāteline haohaoa, pea ke ikuna ʻa kinautolu ʻoku fakaʻikaiʻi. ʻOku ou kole ke tau lotu muʻa ai, pea tali mai ʻetau lotu. ʻIo ʻEiki, mau fakafetaʻi pē kiate koe, ko e ngāue ko eni kuo ke tuku mai ke mau fakahoko ʻi Grafham. Molemole ʻEiki. Tokoni mai muʻa Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō atu lava e taʻe taha mo ngāue. Kole, kole mai. Māmani ʻi Grafham. This is our vision for Grafham. One Grafham, the whole family, trustworthy word is taught so that you may be able to give instruction, sound doctrine, and also to rebuke those who contradict. ʻEiki, mau fakaʻamu ia. Grafham, ke ʻapiako ʻo piki pē ki he tokāteline moʻoni ʻa ē ʻoku akoʻi ai. Mau kole ngaahi toʻu tangata kotoa pē ke akoʻi muʻa e tokāteline moʻoni mo haohaoa ʻo e Tohi Tapu ʻi Grafham. Koeʻuhi ke mafai e kau ako mo e kau faiako ai, ʻe fai fakatouʻosi ke enginaki ʻaki e tokāteline haohaoa, pea ke nau ikuna ʻa kinautolu ʻoku fakaʻikaiʻi. Tokoni mai ʻEiki. ʻAlofa mai. ʻAlofa mai. ʻIo. Tokoni mai. ʻIo. Tokoni. ʻIo, ʻalofa mai. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Sata ko e pasi mai mo tale kita. Na meʻa atu. Mālō ʻaupito. Mo meʻa ke tau hiva. ʻAtu pē veesi ʻuluaki, tau toe fai hiva. Hiva pē ʻi langi kau ʻāngelo, pā mavava mo māmani ē. Fakahikihiki, monū ʻene tō, ʻunivēsi pē. Kuo ʻaloʻi mai ha tamaʻeiki, tuku mai ha koha moʻonia, Ko e tupu tonu ʻa ʻElohimi ko hotau ʻImanuela ia.